Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, terima kasih atas subscribe-nya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada azab kubur. Amin ya rabbal alamin. Kisah tentang bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mencari nafkah. Diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dari Abdullah Al-Uzaini. Katanya, aku telah bertemu dengan Bilal radhiyallahu anhu, muazzin Nabi sallallahu alaihi wasallam di Halab, kota terkenal di Sam. Aku berkata kepadanya, wahai Bilal, ceritakanlah kepada kami bagaimanakah keadaan nafkah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau radhiyallahu anhu bercerita, tiada sesuatu pun dalam nafkah beliau melainkan pastilah aku mengurusnya. Sejak Allah mengutusnya sebagai Rasul sehingga beliau sallallahu alaihi wasallam wafat, sekiranya seorang Muslim datang berkunjung dan Rasulullah SAW melihat penziarah itu dalam keadaan miskin, beliau sallallahu alaihi wasallam akan memerintahkanku agar meminjam sejumlah uang. Kemudian dengan uang pinjaman itu aku membeli makanan dan kain burdah, lalu aku berikan semuanya kepadanya. Suatu ketika seorang lelaki musyrik datang mengunjungiku. Ia berkata, hai Bilal, aku sedang berkecukupan, maka janganlah kamu meminjam dari siapapun selain dariku. Aku pun melakukan saran lelaki itu. Pada suatu hari aku berwuduk. Setelah itu aku pun berdiri untuk mengumandangkan azan. Ketika itu lelaki musyrik itu tengah berada di antara sekumpulan pedagang. Ketika lelaki musyrik itu melihatku, ia berkata, hai orang Habsyi. Aku menjawab, ya labaih. Ia menemuiku dengan wajah bengis dan melemparkan kata-kata yang kasar terhadapku. Ia berkata, tidakkah kamu mengetahui berapa lama lagi tiba bulan di mana kamu harus membayar hutangmu? Aku menjawab, sudah dekat. Ia berkata, sesungguhnya kamu hanya mempunyai tempo 4 hari lagi, lalu aku akan mengambil hakku yang ada padamu. Sesungguhnya aku tidak meminjamkan uang yang telah kuberikan padamu itu disebabkan kemuliaan kamu, dan bukan pula disebabkan kemuliaan Tuhan kamu Rasulullah SAW. Maksudku meminjamkan uang itu kepadamu agar kamu mengalami kesulitan untuk membayarnya. Apabila kamu tidak mampu membayarnya, kamu akan menjadi budakku dan aku akan memberi kelonggaran kepadamu dengan mengembala kambing, sebagaimana yang biasa kamu lakukan sebelum ini. Kesedihan yang biasa menimpa diri manusia tatkala mendengar perkataan seperti itu juga menimpaku. Maka aku pun pergi untuk mengumandangkan azan, sehingga setelah selesai solat Isya dan Rasulullah SAW telah kembali kepada keluarganya, aku pun mengikutinya dan meminta izin untuk menemui beliau. Rasulullah SAW pun mengizinkanku menemuinya. Aku pun berkata kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, ibu dan bapakku sebagai tebusan bagimu. Sesungguhnya lelaki musyrik yang telah aku ceritakan padamu, yang aku telah berhutang kepadanya, telah berkata begitu dan begini kepadaku, sedangkan engkau tidak mempunyai apa-apa untuk membayar kembali hutang itu dariku. Demikian pula aku, ia telah mempermalukanku, maka izinkanlah aku untuk pergi menemui beberapa orang yang telah memeluk agama Islam sehingga Allah mengaruniaiku rezeki kepada Rasulnya yang cukup untuk membayar hutang itu. Aku pun keluar hingga tiba di rumahku. Aku mengambil pedang, kantung perbekalanku, sebilah lembing kecil dan sandalku, lalu menggantungkan di leherku. Aku pun menghadap wajahku ke arah horizon. Maka setiap kali aku tidur, aku terjaga. Bila aku dapati hari masih malam, aku pun terus tidur sehingga merekahlah fajar kahzib. Maka aku merencanakan untuk meninggalkan tempat itu. Tiba-tiba aku mendengar suara seseorang berteriak ke arahku, hai Bilal, pergilah menyambut undangan Rasulullah SAW.
Aku pun berangkat hingga bertemu Rasulullah SAW. Ternyata di sana telah ada 4 ekor unta lengkap dengan barang bawaannya. Aku hampiri Rasulullah SAW, lalu aku minta izin. Rasulullah SAW bersabda kepadaku, "Berita gembira untukmu, hai Bilal. Sesungguhnya Allah telah mendatangkan untukmu harta guna melunasi hutangmu." Maka aku pun memuji Allah SWT dan Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidakkah kamu melewati 4 ekor unta yang ditambatkan itu?" Aku berkata, "Tentu saja." Sabda beliau, "Sesungguhnya semua unta itu berserta apa yang dibawanya adalah untukmu." Setelah sampai di sana, aku mendapati 4 ekor unta yang syarat isi dengan pakaian dan makanan yang telah dihadiahkan oleh seorang kaya dari Fadak kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda, "Ambillah semua dan lunasilah hutangmu." Aku pun melakukannya. Aku turunkan barang-barang dari atas unta itu, kemudian memberinya makan. Lantas aku pergi untuk mengumandangkan azan solat subuh. Setelah Rasulullah SAW selesai solat, aku pun pergi ke Baqi. Aku memasukkan jariku ke dalam 2 telingaku sambil berseru, "Barang siapa yang ingin menuntut utangnya dari Rasulullah SAW, hendaklah hadir di sini." Aku terus menjual barang-barang itu, membayar utang dan menawarkan barang-barang itu sehingga tidak tersisa sedikit pun utang Rasulullah SAW di atas muka bumi. Barang-barang itu masih tersisa sehingga 2 atau 1,5 uqiyah. Kemudian aku kembali ke masjid, sedang siang telah berlalu. Aku dapati Rasulullah SAW sedang duduk di dalam masjid seorang diri. Lalu aku memberi salam kepadanya dan beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, "Apakah yang telah terjadi denganmu?" Aku pun berkata, "Allah telah melunasi semua utang yang ditanggung Rasulullah SAW hingga tidak tersisa sedikit pun." Rasulullah SAW pun bertanya kepadaku, "Adakah barang yang masih tertinggal?" Aku menjawab, "Ya, 2 dinar." Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lihatlah, barangkali kamu bisa memberikan ketenangan kepadaku dengan menghabiskan 2 dinar itu. Aku tidak akan masuk ke dalam rumah salah satu istriku sampai kamu berikan ketenangan kepadaku dari 2 dinar." Namun tiada seorang pun datang kepada kami yang bisa kami beri uang dinar itu. Lalu beliau bermalam di dalam masjid sehingga waktu subuh, dan beliau terus tinggal di masjid sampai hari kedua. Barulah pada akhir siang 2 orang penunggang kuda datang. Aku pun pergi bersama mereka, menjamu mereka makanan dan memberikan mereka pakaian dengan menggunakan uang 2 dinar itu. Selesai salat Isya, Rasulullah SAW memanggilku dan bersabda, "Apakah yang kamu lakukan dengan uang dinar itu?" Aku pun menjawab, "Allah telah memberikan ketenangan kepadamu darinya." Rasulullah SAW bertakbir dan memuji Allah Subhanahu Wa Taala, kerana beliau takut sekiranya beliau wafat dalam keadaan uang 2 dinar itu masih ada padanya. Kemudian aku pun mengikutinya. Setiap kali beliau sallallahu alaihi wasallam melewati rumah para istrinya, beliau akan memberi salam kepada mereka seorang demi seorang hingga beliau sallallahu alaihi wasallam sendiri sampai ke rumah salah satu istri beliau, di mana beliau harus bermalam. "Inilah yang kau tanyakan kepadaku." Sebagaimana tersebut dalam Al-Bidiyah, diriwayatkan pula oleh At-Tabrani dari Abdullah sebagaimana tercantum dalam Al-Kanz. Itulah kisah tentang kezuhudan Rasulullah SAW, tentang kisah Bilal radhiyallahu anhu. Semoga menjadi pelajaran yang sangat berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.